The practice of Friday namaz break has become a thing of the past in the State Assembly. For the first time in the history of the House, the 2-hour Jummah namaz break has been done away with the State Assembly. An official statement circulated in the House said the Rules Committee of the Assembly had unanimously agreed to drop the practice. Accordingly, the House adopted a motion to amend the rules so that as to provide for sitting of the House for conduct of its proceedings on Fridays like any other day. The opposition parties, the Muslim MLAs are saying that since after JNK in Assam, the number of legislatures are more in number, so that's why it should have been considered. What do you have to say? No, our constitution doesn't allow, because we are a secular country. All religions have equal right, and all religions have that privilege to follow their religious faith. But that doesn't mean that we will have one rule for one religious follower, then another rule for others. So this modification of rule will have the equal right for all religious persons. আজি বিধানসভাত এটা ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত হৈছে। ইতিমধ্যে এই সিদ্ধান্ত বিধানসভাত গৃহীত হৈছে আৰু ইয়াক আপোনালোকক জনাব বিচাৰিছোঁ যে পূৰ্বতে বিধানসভাৰ যি আমাৰ সময় আছিল, শুক্ৰবাৰে প্ৰত্যেক দিনাই নামাজ পঢ়িবৰ কাৰণে এটা সময় বন্ধ দিয়া হৈছিল। 12 বজাৰ পৰা 2 বজালৈকে বন্ধ দিয়া হৈছিল আৰু সোমবাৰৰ পৰা শুকুৰবাৰলৈকে বৃহস্পতিবাৰলৈকে 9:30 বিধানসভা আৰম্ভ হৈছিল আৰু শুকুৰবাৰে 9টাত আৰম্ভ হৈছিল। এতিয়া বিধানসভাৰ যি কাৰ্যপালিকা ৰুল এণ্ড প্ৰচিডিউৰ এণ্ড অফ কণ্ডাক্ট আসাম লেজিসলেটিভ এছেম্বলিৰ যি ৰুল 11 তাক সংশোধন কৰা হৈছে আৰু এতিয়াৰ পৰা শুকুৰবাৰে দিনটো যিটো দিনত নামাজ পঢ়িবৰ কাৰণে 2 ঘণ্টা বন্ধ দিয়া হৈছিল, সেই বন্ধ নাথাকিব, এতিয়া কণ্টিনিউ হ'ব। মূলতঃ অধ্যক্ষ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত লোৱা এই সিদ্ধান্তক Well, taking to X following the move, Chief Minister Himanta Biswa Sharma said that by doing away with the 2-hour Jummah break, the Assam Assembly has prioritized productivity and shed another vestige of colonial baggage. Well, he added that the practice was introduced by Muslim League's Sayyid Sadullah in 1937. Meanwhile, Muslim MLAs of both AIUDF and Congress objected to the move, stating Assam is the second state with highest number of Muslim legislators after Jammu and Kashmir, and the rule for namaz break has been prevalent in Assam Assembly since 1937. Now the BJP government is going to eradicate the rules from the conduct of business State Assembly of Assam, so that, and they are demanding that the business of Friday should be as usual as other days, and there should not be any break for Jummah prayer. But it is a compulsory duty for all the Muslims to perform Jummah prayer, and the number of Muslim MLAs in the state of Assam is right now 28, sometimes it becomes 31 to 32 out of 126 MLA. So if all the MLAs, Muslim MLAs go out of the house to perform Jummah prayer, and then the general business of the house will be affected. असम की मस्जिदों में 12:10 या 12:15 की समय तक खुतबा शुरू होता है, इसके बाद जुम्मा की नमाज होता है। और जुम्मा की नमाज इस्लाम धर्मी लोगों के लिए, मुसलमानों के लिए एक त्यौहार की होता है। सप्ताह में जुम्मा नहीं पढ़ने से कुछ लोगों को बंदर बना दिया गया था। जुम्मा नहीं पढ़ने से मछली नदी में जो ज़्यादा मछली आया था, मछली मर रहा था, जुम्मा नहीं पढ़ा था, उन लोगों को वाक़िया है किताब में कि उन लोगों को बंदर बना दिया गया था। जुम्मा नमाज बहुत अहम है। असम विधानसभा में आज से नहीं, फ्रीडम की बात से जुम्मा नमाज में ये समय दिया गया है। आज हमने अभी तो छुट्टी हुआ है जुम्मा के लिए, हमने देखा है। आगे समय के लिए बंद करेगा तो बहुत दुखद जनक घटना ये होगा। बहुत